souvenir d'enfance. Plus ne suis ce que j'ai été, Marot. Il me semble parfois que ma plaie est guérie, et, souriant encore, je regarde au miroir, revenir doucement à mon enfance fleurie. Je ne sais pas comment, mais je crois la revoir. Ce qu'elle était hier, toute rose et paisible, avec son ignorance, avec son fol espoir. Et une ride aujourd'hui court, à peine sensible, de l'une à l'autre tempe en fugitif sillon, et rien n'effacera cette ligne invisible. Non, rien. La vie en vain perdrait son aiguillon. J'échapperais en vain au tourment qui m'accable, comme devant l'oiseau s'enfuit le papillon. Ni l'oubli, ni la paix, ni l'amour ineffable ne combleront ce pli fait en quelques instants. J'aurai toujours présent ce témoin implacable. Et cependant, mon Dieu, je n'ai que 18 ans. Qu'il croirait avoir des larmes sur ma joue et cette ride au front creusé avant le temps. Ah, je me ressouviens de la méchante moue que je faisais jadis au seul mot d'obéir. N'était-ce pas hier? Je m'y perds, je l'avoue. Tout enfant, ce coin je venais me blottir, à petits pas, sans bruit, serrant fort ma poupée contre moi. Je pensais qu'elle eût pu me trahir. Et j'y restais longtemps, toute préoccupée, écoutant, retenant, commentant au hasard tout ce dont mon oreille avait été frappée. Et lorsqu'en ma cachette il venait un regard, furieuse, enrageant d'avoir été surprise, je m'enfuyais avec mon dépit à l'écart. Plus tard, je me retrouve au souffle de la brise, laissant mes blonds cheveux flotter sur mon cou nu, courant, criant, chantant, toujours en entreprise, m'enivrant de la vie et du charme inconnu, de bondir comme un faon sur la verte prairie. Hélas, beau temps joyeux, qu'es-tu donc devenu? Et puis, sur les genoux de ma mère chérie, je venais tout à coup jeter mon front ardent, tandis qu'elle disait « Calme-toi, je t'en prie ». Mais lorsqu'elle ajoutait tout bas, me regardant, sa main sur mes cheveux, « Ma petite lionne », je sentais croître encore mon orgueil débordant. Je me rappelle aussi les lectures d'automne que ma mère faisait le soir à haute voix, pendant que j'émissais la bise monotone. Dans les arbres jaunis, comme un cerf aux abois, qui pleure et qui se plaint de sa course forcée, lorsqu'il est pourchassé des chiens au fond des bois. C'était, je m'en souviens, l'immortelle Odyssée du grand chasseur de daims, du gros serpent altier, d'un cas, le cerf agile à la taille lancée. Livre simple et puissant, qui garde tout entier le sauvage parfum des forêts primitives et le chant de l'oiseau perdu dans le sentier. Ah, comme tu plaisais à nos âmes naïves, quelle émotion nous causaient tes combats, comme nous les aimions tes belles fugitives. Et quand l'heure arrivait de prendre nos ébats, transformés tout à coup en guerriers fantastiques, tous en des cris affreux ou nous parlant tout bas, nous poursuivions avec les sauvages tactiques des Hurons, si peureux qu'on ne les vit jamais. Quel rire nous avions, quel hurrah frénétique. Nous poussions à l'aspect des bizarres plumets que notre fantaisie arborait sur l'oreille. Ô joie aux grands éclats, toi qui nous animais. Où donc es-tu? Dors-tu? Faut-il qu'on te réveille? Reviendras-tu bientôt? As-tu fui pour toujours, douce fée enfantine à la lèvre vermeille? Un jour vint toutefois après ces anciens jours, où la nature fut à mes yeux comme vide. Il fallait la peupler de vivantes amours. Alors j'ouvris un livre inconnu, puis, avide, je le lus et relus pendant près de 3 ans, qu'était la blonde Alice auprès de Zobéide. Et combien j'étais loin des rouges mohicans, habitants des forêts, chasseurs de chevelures, car c'était le pays où sont les talismans. Les palais merveilleux aux splendides tentures, les immenses jardins aux bosquets verdoyants, les eaux, les fleurs, les champs, les fines ciselures, les étoffes de soie aux reflets flamboyants, les coupes, les cristaux, les riches pierreries, les poignards incrustés, niellés, chatoyants.
Les ébis somptueux chargés de broderies, les cierges parfumés confondant leur senteur avec celle des nuits pleines de rêveries. Tout ce qu'on peut créer de grand ou d'enchanteur, toutes les visions sublimes ou sereines, tous les songes fleuris d'un paradis menteur. Et les beaux jeunes gens épris des nobles reines, sacrifiant leur vie au bonheur d'un moment, offrant en holocauste aux pieds de ces sirènes, leur cœur brave et loyal pour un regard aimant. Et les femmes, pire idéal dont l'âme exhale en un soupir le plus pur dévouement. Être charmant, formé de rayons et de flammes, sœur des lotus sacrés qu'arrose l'eau du Nil, vous que la terre tue et que le ciel réclame. Vous étiez sûrement des houris en exil, et vous aviez perdu vos ailes azurées, fille de la rosée et du soleil d'avril. Puis, comme repoussoir aux vierges éthérées, que défendaient si mal, dans leurs pompeux sérail, les esclaves armés et les grilles dorées. Je me souviens encore de l'étrange attirail du grand calife Haroun al-Rachid si fantasque, toujours accompagné comme un épouvantail. De l'eunuque Mesrour à la chair noire et flasque, ridicule, peureux, bavard, sot, impudent, grimaçant comme un singe et laid comme un vieux masque. Et du cher Giafar, le raisonneur prudent, le donneur de conseils au bon sens inflexible, aussi ferme et vizir que souple confident. Enfin, je lus Homère, Achille l'irascible, beau comme un Apollon avec ses cheveux d'or et ses compagnons d'armes à l'ardeur invincible. Patrocle, Diomède, Ajax le vieux Nestor, devinrent les héros de nouvelles chimères. J'en rêvais nuit et jour. Et que dirais-je encore? Ce fut le tour d'Échille aux puissantes colères. Prométhée inspiré découvrant le vrai Dieu, par-delà les débris des idoles grossières. Sans que j'en susse rien cependant, au milieu de ces bizarres amas de songes et d'histoires, la lumière, pour moi, se faisait peu à peu. Les grandes vérités rayonnant tout noir, les mondes inconnus, le passé submergé, remplacèrent ainsi les contes illusoires. Le menton dans la main et le regard plongé dans les rangs infinis de confuses images que de jours j'ai perdus sans en avoir congé. Tout alors devenait tableau, les trois rois mages que la légende amène au pied du Christ enfant apparaissaient vêtus d'or à baramage. J'assistais au retour de Ramsès triomphant. Thèbes m'était connu, ainsi qu'Éléphantine. J'avais vécu là-bas sous leur ciel étouffant. Je savais les sentiers des monts de Palestine, le Jourdain, le Liban, le rocher de Sion et l'arche qu'au salut du monde Dieu destine. Je voyais chaque peuple et chaque nation. L'Antiquité vivait, pensait, luttait encore, ivre de liberté jusqu'à la passion. Quand l'Orient rougit aux clartés de l'aurore, je venais avec Ruth glaner au champ de blé, les épis ondoyaient au soleil qui les dore. En son manteau royal de rosée emperlé, le grand lys, plus pareil que Salomon le sage, tendait au rossignol son calice emmiellé. La rose de Saon au purpurin corsage enivrait les rameaux d'une douce senteur et saluait le vent d'un parfum au passage. Tandis que les grands bœufs, traînant avec lenteur, les chariots criards chargés de lourdes de gerbes, par bouffées aspirant ce vent réparateur. Nous laissant un rayon lustreux leur flanc superbe, l'œil humide et perdu dans l'espace éthéré, à leurs pieds gravement arrachaient quelques herbes. Le cri d'un scarabée, au corselet doré, vibrait à l'unisson des soupirs de la brise, qui disait, elle aussi, son cantique sacré. Tout chantait, tout priait dans la nature éprise. Chaque voix à son tour, pour louer le Seigneur, montait du vallon vert et de la roche grise. Et l'âme alors, qu'il fut berger ou moissonneur, bénissait dans son cœur l'auteur puissant et tendre de toute cette paix et de tout ce bonheur. Puis la scène changeait, il me semblait entendre le bourdonnement sourd d'une grande cité. Sous mes yeux je voyais Jérusalem s'étendre. Le temple était ici grave dans sa beauté, le Golgotha là-bas avec sa tête chauve, Gethsémani plus loin, Hébron de ce côté. Dans la rue escarpée, sous le soleil fauve,
passaient et repassaient entre les murs étroits, les prêtres parfumés d'hyacinthe et de mauve. Tout à coup surgissaient, inflexibles et droits, les prophètes, ces gueux sublimes, ces poètes, secouant leur haillon à la face des rois. Je voyais onduler les masses inquiètes du peuple, soulevé comme une vaste mer, par la terrible voix de ces tribuns ascètes. Sans défense, debout, le regard triste et fier, la barbe et les cheveux tout souillés de poussière, comme ceux-là qui vont maintenant et deuil amer. Pieds nus, à peine ceints d'une toile grossière, hâve, maigre, mais plein de sombre majesté, le front illuminé d'une étrange lumière. Le geste rare et grand dans son austérité, c'était Osée, Amos, Jérémie, Isaïe, ces soldats du Très-Haut et de la vérité. Ils allaient, dénonçant sous la pourpre haïe, les rois dégénérés soumis à l'étranger, par qui la loi divine était toujours trahie. Ils venaient provoquer Israël à venger le culte de justice et de beauté morale que tous, dans leur fureur, ne cessaient d'outrager. Et je considérais cette lutte inégale, pleine d'ombre et de jour, d'audace et de grandeur, entre l'esprit de vie et la force brutale. Le texte, tout grondant d'une orageuse ardeur, d'éclairs inattendus illuminait la page, qui me brûlait les yeux de leur rouge splendeur. Soudain, comme l'oiseau lassé d'un long voyage, qu'emportent çà et là les vents impétueux, ma pensée abordait une nouvelle plage. C'était le soir, bien loin des bruits tumultueux, les pâles oliviers, tout baignés d'ombre bleue, étendaient vers le ciel leurs grands bras tortueux. Les alcyons, frôlant les vagues de leur queue, se balançaient gaiement par troupes dans les airs, en franchissant d'un seul coup d'aile plusieurs lieues. Tout était pur et calme. Et sur les flots déserts, où limpide clarté d'amphibées les inonde, de gracieux dauphins laissaient voir leur dos vert. C'était un pan du ciel de la Grèce féconde, un des sites sacrés chers à l'humanité. C'était le cap Sunium plongeant dans la mer blonde. Charme mystérieux de la toute beauté, mon âme respirait dans ce doux paysage, le saint apaisement de la sérénité. Et puis c'était saint Paul devant l'aréopage, au neveu de Platon révélant l'inconnu. Le Dieu saint, juste et bon, tout puissant et tout sage. Plus loin encore, c'était esclave, vieux et nu, Épictète ou mourant prêchant le stoïcisme au monde dont le jour fatal était venu. Rayon éblouissant d'un seul et même prisme, prophète d'Israël, philosophe ou chrétien, j'ai senti, j'ai compris votre austère héroïsme. Oui, vous me servirez d'exemple et de soutien. Je vous suivrai. Déjà votre voix m'encourage. Avec vous, grâce à vous, je ne regrette rien. Ma foi reste debout et défiera l'orage.